Dyma fy nhasg gwaith cartref wythnos yma. Siarad am rhywbeth rydw i'n teimlo ddiolchgar amdano. Wel, heddiw, rydw i'n diolchgar am... Oh, crap. Reit, take two. Cymryd ail. Cymryd dau. Beth bynnag. Haia Enfys, Nick yma, yn amlwg. Rhywbeth rydw i'n teimlo ddiolchgar am yw'r NHS... Oh, shit. Beth yw NHS? O. Gwasanaeth Iechyd Gwladol. Gallu weld fi? Fi'n ddiolchgar am y gwasanaeth iechyd. Hi Enfys! Fel gwaith cartref, ti wedi gofyn i fi siarad am rhywbeth wy'n ddiolchgar am ar hyn o bryd. Wel, roeddwn i am siarad am y Gwasanaeth Iechyd Gwladol, ond wedyn meddyliais bydd pawb yn y dosbarth yn gwneud hyn, a dwi'n siŵr ti'n bored o gweld fideo um, am y Gwasanaeth Iechyd. Ond, wel, y gwir yw, rhai dyddiau mae hi'n anodd bod yn ddiolchgar am dim byd. Dwi jyst... Weithio mae popeth yn teimlo'n anodd. Sy'n twp oherwydd does gen i ddim byd i wneud go iawn ers bod ar furlough, ond mae'n amser rhyfedd, nag yw e? Ond dwi'n dal yn lwcus iawn. Um, mae llawer o bobl mewn sefyllfa llawer gweith. A dwi'n meddwl, ella mae hyn yn gyfle i fi gwneud rhywbeth fi wir moyn gwneud. Um, gweithio tu fas yn yr awyr agored. Uh, ddim rhaid wisgo siwt bob dydd. Hwra! Oh, sori, fi'n malu awyr. Dwi fod yn diolch, dim cwyno. Wy'n ddiolchgar am fy ngardd, um, am eistedd yn yr haul ar diwedd dydd gyda botel o gwrw, neu ddau. Dwi'n ddiolchgar am gallu mynd am dro. Dwi'n gweld yr lluniau enfys yn y ffenestri a mae'n atgoffa fi o ti. Oh, sori, dwi'n siŵr mae pawb yn dweud hyn. Mae enfys yn bob man nawr. uh, Dwi'n ddiolchgar am ffrindiau a teulu. Ddiolchgar fod Annie yn saff nawr a ddim yn Llundain dim mwy. Mae hi wedi mynd i aros gyda mam hi. Um, byddwn i wedi hoffi hi aros am y gyda fi, ond does dim digon o le. A sai'n gweld bai arni hi a ddim yn moyn aros gyda ei thad ar, um, ar geeky lodger. Fel arfer mae jyst fel lan yn ystafell er yn bod whiz kid ac yn meindio y busnes, ond mae'n neis cael cwmni. Uh, a technoleg, laptop fi, ffôn, Yym, yr we, diolch Duw am y we, gallu cael quizzes, cadw mewn cysylltiad, a hefyd gwersi Cymraeg. Wy'n mor ddiolchgar am ddysgu Cymraeg. Mae fe, mae wedi newid fy mywyd i. Dwi'n gweld y byd mewn, mewn, mae'n fel Technicolor. Um, mae pob lliw yn fwy llachar, mwy hardd. A'r enwau, porffor, melyn, gwyrdd. A'r blodau, mae enwau blodau Cymraeg yn anhygoel, fel um, Nad Fi'n Angof neu Llygaid y Dydd. Doeddwn i erioed wedi sylweddoli. Daisy, Days Eye. Llygaid y Dydd. Mae dysgu Cymraeg wedi newid fy mywyd i. Wedi newid fi. Ac mae hyn i gyd, mae hyn diolch i ti, Enfys. Alla i byth diolch digon i ti. A'r peth gorau am ddysgu Cymraeg yw cyfarfod ti. Shit. Dwi'n ddiolchgar am y gwasanaeth gwasanaeth iechyd gwahanol, gweladol. Mae holl staff yn... Nick. Bloody hell! What? Nick, can you come here? What is it, Connor? Hi, Enfys. Felly y peth rydw i'n teimlo mwyaf ddiolchgar am yw ti. Oherwydd ti di newid fy mywyd i, Enfys. A go iawn, gwers Cymraeg gan ti yw'r peth gorau yn fy wythnos. A dim jyst naw, oherwydd y lockdown, ond... ond o hyd. Dwi o hyd yn edrych ymlaen i weld ti. Mae amser hyn yn gwneud i fi sylweddoli beth sy'n bwysig mewn bywyd. Cael perspective. A ti'n bwysig. I fi. A hefyd, falle ti'n hoffi fi hefyd. Felly, os ti moyn, hoffi ti gael diod gyda fi rhyw noson? Neu rhywbeth? Dros video call yn amlwg. Oce. Okay. Na ni. Dyna fy ngwaith catref. Oce. Okay. Diolch, Enfys. Hwyl fawr.